Ni sa bula vinaka, ni mata vinaka tale mai na taci keitou ena matavuvale levu vaKarisito. Ni bula vinaka na dau veisemati tiko mai ena veigauna sa oti me yacova na tiki ni gauna oqo. Ka levu ni tou vakavinavinaka, keitou doka na Kalou, keitou vakila ni sa lai vakavure vakasama, veivakararamataki ka veitokoni tiko ena icolacola duidui eda dau lako curuma. Keitou sa kidavaki kemuni tiko yani ena draki ni bula cava ga e sotavi tiko nikua. Kevaka e rogo tiko na domo ni veidredrevaki, ni sa bula vinaka. So na vanua eda na veicuvari tiko beka, eda kania tiko na wai ni matada. Rai takali beka e dua na wekada. Keitou kaya ke ni qaqa tiko. Sa i koya tiko qori na iyaloyalo ni bula ni noda vuravura. Ke tiko ke so era vakacuka ulu, era kania na wai ni matadra ena vuku ni so na dredre, so beka na mavoa, so na italanoa me gata, me vaka beka na icula. Ka da sa diva wale ga me da pepa, me da kakadresudresu ka cagina tani yani. Se da kuboni buka, me rawa ni da mamare, sereserelaki keda ena dua na bati ni cagi, me da mai seyavu yani. Keitou kaya ni bula vinaka, ni vakararavi tiko vua na Kalou. Sega ni dau tu na Kalou me vakalecalecava na dredre eda sotava. Keitou kidavaki kemuni ena loloma ni noda Turaga. Da vakavinavinaka ni tiko vata kei keda na Kalou, me mai tomani keda na ilakolako ni noda vuli ka, me vakararamataki kina na noda ilakolako. Sa dua mada noda masu, Master Lui Kerekere. Sa dua mada noda masu. Turaga Jisu, na neitou iVakabula, tou vakavinavinaka vei kemuni ni rawa ni tomani tale na veiqaravi oqo ena iwasewase ni lesoni oqo, na ikawalu ni lesoni. Keimami sa sirova sobu na lesoni, Turaga, sa levu na ka keimami sa vulica rawa, so tale na rarama ena tuberi keimami kina na Yalo Tabu ena lesoni oqo. Ni vukei keimami, Turaga, me vaka e tukuna o Jemesa, me keimami kakua ni dau rogoca wale ga, me keimami rogoca, me keimami rawa ni cakava tale ga. Vinaka vakalevu, Turaga, nomuni na veivuke vei iratou na cauravou ratou veiqaravi tiko ena vanua e tu kina na veimisini vereverea ni katokatoni, me rawa ni qaravi vakavinaka na nodratou itavi. Ni vukei keitou na panel ena katokatoni oqo, Turaga, me keitou rawa ni wasea vakavinaka vakadodonu na nomuni vosa me vaka na lomamuni ena veiliutaki ni nomuni Yalo Tabu. Vei ira na vakarorogo tiko mai, Turaga, duidui na veiyasai Viti, so tale ga na veiyasai vuravura tale eso era dau vakarorogo mai. Ni vukei ira, Turaga, me rawa ni ra vakani vakayalo ka vagunuvi vakayalo, Turaga, ka vakayaloqaqataki, ni keimami sa bula ena dua na gauna dredre ka keimami sa vakanamata tu yani ki na nomuni lesu vakarua mai. Vakavinavinakataka, Turaga, na rogo masu, vosoti keitou na neitou ivalavala ca, vakasavasavataki keimami, Turaga, ena nomuni dra talei, Jisu, na neimami isoro kei na neimami iVakabula. Emeni. Vinaka vakalevu sara, vinaka vakalevu na veimasulaki. Na veiwekani, ena tiki ni gauna oqo, dua na ivosavosa dau tukuni tiko, na tamata vuku e vuli mai na malumalumu era cakava na tani, ka kakua ni waraka me qai mai nona malumalumu. Ia, ni vosota na vosa bibi. Ia, o koya sega soti beka ni vuku se yalomatua, e waraka sara ga me sa yacovi koya, qai tukuna o koya ni sa cava? Ni sa vuli. Vaka, e dua kena ivakaraitaki qo. Dua na koriniti katakata. Lako mai dua na gone mai tara kama. Ia, o ira na vo ni gone rai tu mai, vakalailai sa mai dua tale lako mai, mai tara kama. Kena ibalebale o koya sega ni vuli. Ia, o keda na veitalanoa da cakava tiko, kemudrau na wekaqu. Na malumalumu a sotavi ira na Isireli e bula ni nodra cava? Qaravi Kalou, e? Me rawa ni da vulica o keda, me da qaqarauni me kakua ni yacovi keda. Keu lesuva vakatotolo na vakasama da veitalanoa tiko ena veigauna sa oti, na nodra lako tiko na Isireli, era sega ni lako ga me ra lako me ra lai tawani dua na vanua. Na nodra veiwekani na lako yani kei na ivakatekivu, ni sa mai sikalutu na tamata, sa talanoataki tiko na nona na basika na kawa ni yalewa, ko me butuka na qavokavoka ni gata. O Setani. Nanumi ni sa o Keni, tukuna o koya, Atama, au sa rawata e dua na gone tagane mai vei Jiova. Cala. Nanumi ni o Noa, se baci sega. Lai basika mai na kawa nei Eparama, mai vei Semi, na ika 14 ni tamata mai vei Semi, na luve i Noa. Mai vua, ko sa qai mai tukuni vua, ena lako mai vua na iVakabula. Ko na vu ni veivakalougatataki qo. Tou mai tukuna o Josefa mai Ijipita, e, vei iratou na tuakana. Kemudou dou a volitaki au, ia na Kalou e talai au mai me maroroi na nomudou kawa ena veivakabulai qo. Koya qo na nodra veiwekani tiko na ivola. Ko beka qo, Master, ko na tiki ni Vola Tabu ya, Joni wase 5, 39, e? Dou sa vakasaqaqara na iVola Tabu, dou nanuma dou rawata kina na bula tawamudu, na ivola qo sa tukuni au. Sa tukuni au. E? Ko beka qo, ni tukuna tiko na ivola, e tuku vakamacalataka tiko na vakavakarau, ko na Veiyalayalati Makawa, talanoataki kina na vakavakarau e vakayacori ki na nona na basika na iVakabula. Na Maciu, Marika, Luke, Joni, ratou mai vola na ivakadinadina ni sa lako dina mai o koya. Na vola ni, koya tukuna o Joni, keitou a raica na nona iukuuku me vaka na iukuuku ni dua bau ga. Sa vakatuburi mai vei Tamana, sa sinai na loloma kei na dina. Na Cakacaka, na kena vakateitei na itukutuku kei Karisito oqo kei na yalayala kei vuravura. Na ivola nei Paula, na veivola lalai ya ratou o Pita, e ivakamacala kei Karisito. O koya na ulu ni soqosoqo lotu. O koya na iyaloyalo ni Kalou sa sega ni rairai. O koya na gone ni toko. O koya na dauveivoli. E? Vola ni Vakatakila, ni mai cava na ilakolako oqo, baleta ni a tekivu vua o koya na Alifa, ena cava tale vua o koya na Omeka. Na Omeka. Na veiwekani, noda mai vulica tiko na ivola ni Lako Yani, e rawa ni vukei keda meda qaqarauni, meda kakua ni sikalutu ena malumalumu era a sikalutu kina o ira. Ulutaga eda na veitalanoa tiko nikua ena ikawalu ni lesoni ena vula tolu oqo. Sa na vosa tiko me baleta na veiyalayalati ka vakayacori mai Saineai. Kemudrau na turaga, na veiyalayalati ka vakayacori mai Saineai. Lako Yani wase 19, tikina e 4 ki na 6. Dou sa raica na ka kau a cakava vei ira na kai Ijipita, kei na noqu tabei kemudou cake me vaka ena taba ni ikeli, kei na noqu kauti kemudou mai vei au. Ia oqo, kevaka dou na vakarorogo vakaidina ki na domoqu, ka vakabauta na noqu vosa ni yalayala, dou na qai noqu iyau talei, noqu iyau talei, ka iyau lailai na matanitu kece ga. Ni sa noqu ko vuravura taucoko, ia dou na matanitu bete vei au kei na vanua tabu. Dou sa raica. Dou sa raica. Na ka kau a cakava. Kau a cakava. Kena ibalebale, dou sa raica oqo na ka au a cakava. Sa vosa rawa na Kalou ni tukuna o koya, o koya sa cakacaka tiko mai. Ka kaya na tikina e 5. Kevaka dou na vakarorogo. Vakarorogo. Kena ibalebale, o koya e cakacaka rawa. Qai vosa. Na vosa vakarau me tukuna oqo o koya, e yavutaki ena ka sa cakava oti. Io, kedatou? Tou liu tu mada ga na vosa. Keda liu mada na vosa. Muri tiko na cakacaka. So na ka sega ni caka rawa. Sega sara ga ni caka rawa. Sa cakacaka tiko na Kalou, nona itavi ya. Cakacaka mana, cakacaka veivakurabuitaki, ka lelevu sega ni cakava rawa na tamata. Ia, nodra itavi na Isireli me ra raica tiko, me ra katona, ka me ra vakarorogo vakaidina, ka vakabauta. Emeni. Tiko na nona itavi, tiko na nodra itavi. Io. Na nodra itavi na Kalou, cakacaka e liu. Sarasara tiko ira. Vakaraica mada. Era vakaraica. Cava so e caka mai Ijipita? Keda sa veitalanoa tiko mai kina. Mate ca e 10 ya, Nail, e sa sarava toka ira. Veivakurabuitaki ni nona sota na Kalou vata kei ira na veikalou ko ra dau sakitaki tiko mai Ijipita. Sa ra droka kece, sa ra bale kece. Rua tale tu ga na Kalou ya, na uciwai na Nail. Vakadua, vakadua, vakadua. Uciwai na Nail. E Kalou ni cava? Ni uciwai, e wai, e? Koya e dua tiko. Qai koya oqo vakarorogo kece vua. Ko na ka via tukuna tiko vei ira, dou sa raica na ka au cakava tiko mai ya. E? Koya mo dou cava? Me yavutaki kina na nomudou na vakaio tiko kemudou kina. Ka au vakarau tukuna vua. Ia, sega ni mai tukuna rawa o koya e liu. Oti ya me qai lai cakacaka o koya. Koya sa cakava rawa. Ni qai vosa tiko, sa tiko na ivakadinadina. Sa tiko na ivakadinadina. Ni ka sa cakava oti. Sa ra sarava sara ga ena matanavotu, ra sega ni rogo italanoa. Sa ko mada na ka sa yaco, sa vosa. Sa vosa rawa tiko na ka sa, sa vosa rawa tiko o koya. Au nanuma sara na ka e tukuna o Paula ena Roma na kena wase e 15 na tikina e 4. Io, na ka kece ga sa volai e liu, sa volai meda vakavulici kina, me noda na vosota kei na vakacegui sa vu mai na iVola Tabu, me rawa kina na igu. Emeni. Emeni. So na ka sa ra volai rawa tu. Ra veiwekani, Na wase ni vola oqo, Lako Yani 19 kei na Lako Yani 20, ena gauna ga dau cavuti kina, sa dau tekivu tavuki sara ga na rai. Nanuma vinaka na veika rau sa cakava tiko na turaga, sa rau wilika tiko mai na tiki ni Vola Tabu mai na Roma. Cavuta tale ga o Paula vei Timoci. Karua ni Timoci 3:16. Sa i koya na Kalou sa vakavuna na iVola Tabu kece ga. Sa yaga oqo me ivakavuvuli. Ena ka mosimosi toka kemudrau na turaga, ni cavuta tiko o Paula na iVola Tabu, ni keri ka kece ga sa volai e liu, vola toka o koya na Roma. Na cava e dua e vakaibalebaletaka tiko o koya? Qo na Veiyalayalati Makawa qo. Qo na Tanakh. Na Veiyalayalati Makawa, koya e vosa tiko kina o koya. Ni vosa na Veiyalayalati Makawa, ya na iVola Tabu. Koya e yacana tiko vei keda na Veiyalayalati Makawa, e? Se iVola Tabu Makawa beka ra dau kaya tiko eso. Kai? Se bera ni volai kina na Veiyalayalati. Se bera sara ga ni dua na Maciu, Marika, Luke, Joni. O Paula mada ga volavola tiko qo, e sega ni namaka o koya me yaco na nona ivola me mai tiki tu ni Vola Tabu, Veiyalayalati Vou. Oqo na ka ra qai biuta vata na qase ni lotu. Au wilika tale e rua na tikina mai na dua na wase ni vola kedatou sa taleva tiko mai vakawasoma, e? Na imatai ni Korinica na kena wase e 10, e? Tikina e 6 kaya vaqo: Ia na veika oqo, nona vakagolea tiko na nodra vakasama na lewe ni lotu mai Korinica o Paula, ena ilakolako mai Ijipita i Kenani. Ia na veika oqo sa ivakatakarakara vei keda, meda kakua kina ni dau gadreva na veika ca me vaka na nodra dau gadreva. E tukuna vaqo o koya na tikina e 11: Ia na ka kece ga oqo sa yaco vei ira me ivakatakarakara, a ra sa volai meda vakavulici kina, o i keda sa yacovi keda na ivakataotioti. Ma sega ni rawa ni biliga. Ia, biuta tiko mai qo o koya me idusidusi tiko vei keda, e? Ke me rawa ni da wawa. Ke kemudrau turaga, tou sa na mai vakaraica na vakasama. Sa tou yaco mai qo na ruku ni ulunivanua o Sainai. A cava mada tou mai cakava e Sainai? E cava me Sainai kina ka sega ni dua tale na ulunivanua? Na Lako Yani wase 3. 3. Tikina e 12. Okay. Na ka, Lako Yani, ke sa tiko qori na iVola Tabu mai vale, sa rawa ni da ceva toka, meda salavata mai kei na vuli ena tiki ni gauna. 3:12. Io. A sa kaya ko koya, Au na tiko vakaidina kei iko, ia oqo sa kena ivakatakilakila vei iko, niu sa talai iko, ni ko sa kauti ira tani na tamata mai Ijipita, dou na qarava na Kalou ena ulunivanua oqo. Ko sara ga. Da sa tukuna vei kedatou ya. Kena ibalebale na vanua ga rau a tekivu veivosaki yani kina na Kalou vata kei Mosese, era sa mai tu tale kina qo. Na ulunivanua ko Orepi se na ulunivanua ko Sainai? Ulunivanua ni Kalou. Io, Orepi, Orepi na kena vosa vakavalagi beka, e? Na vaka na region, e? E dua na yasayasa, e? Na yasayasa vaka Orepi. Mai na vanua ya ko vakatokai tiko o Orepi, tiko kina na ulunivanua o cei? O Sainai. Me vakataki Simi ko kedatou raica tiko ya, e? Ena lesoni sa oti mai, eratou yaco i Kadesh. Mai Kadesh, ena vanua liwa mai vei? Mai Sini. Okay, ya na veitalanoa ko vakayacori tiko, e? Sa vinaka. Dua na taro, dua na taro, a sotia au. Qo na ulunivanua vata tale ga ko rau a mai sota kina o Ilaija vata kei na Kalou ena iMatai ni Tui wase 19 tikina e 8. Io, vuna koya dro kina o koya. Koya dro kina. Ni sa oti na vakacabo isoro mai Kameli. Me qai lai vosa tale kina vua na Kalou, na cava bolei koya. Na cava sa cakava tiko i ke? E? Na cava sa cakava tiko i Ilaija? A qai, io, kaya koya na cici mai o koya me yaco mai Sainai. E vica na siga cici tiko mai kina o koya? 40. E 40 tale na siga. Kana ga vakarua. Io. Era kakana, e sega, ko sa kauti koya sara ga ko koya ni Kalou. E nanuma tiko, ko sa qai oti mai ko ra veitaucici. Ra veitaucici, io, ko a bera kina na cava? Bera kina na qiqi vakaturaga nei Eapi vata kei na, e bera. Sa fortify taka tu na Kalou na kakana ya. E cici liu, e cici liu o cei? E cici liu, qai kidacala o koya e dua sa vakauti koya me mata vakaraitaka vei koya na vanua, na tauvi ni uca. Sa tiko vata kei koya na veisogo. Okay, na veiwekani. Ia na ulunivanua oqo, ko sa vakaraitaka tiko o Brother Nabuka, wase 3 ni Lako Yani tikina 12, ko a waqa kina na cava? Na vunikau, e? Kau caucaudre. E kau vunikau caucaudre. Okay, e vakaraitaka tiko ni siga, sega ni kau. E sega ni kama. E waqa tu ga. E koya gona ya ko tukuna ni buka waqa, e caucaudre. Io. Io, ni Kalou veivakurabuitaki, ko na ka dodonu me vakama. E sega ni kama. Ia na ka sega ni dodonu me kama, e vakama. O keda kevaka qai dua na ka dodonu me kama qai sega ni kama, oi, sa duatani sara ga ya. Okay, na veitalanoa tou cakava. Sa ra yaco mai qo, nodra sa biubiu mai mai Ijipita. Era sa lako tiko oqo o ira ki na vanua ko a yalataki vei Eparama ena Vakatekivu wase 12. Wase 12, 11 kei na 7. Au na solia na vanua oqo vei iko vata kei ira nomu. Na wase 15 vakaraitaka tiko brother Nabuka. Oqo ni ra sa 15 tikina 13, e? Sa lai kauti ira tani mai na Kalou ni oti na 400 na yabaki. Ko a tukuna tiko koya. Na vakalevu kai na veivakananumi na vakasama ya. Okei, tou sa mai raica oqo, sa da mai keba oqo ratou ena ulunivanua o Saineai. Wase 19, tikina e 1. Ni ra sa lako tani na Isireli mai na vanua ko Ijipita, ena kena ikatolu ni vula, sa ra qai yaco ena siga ko ya ki na lekutu loaloa mai Saineai. Oti e vula tolu, e? Oti vula tolu. Na biubiu mai Ijipita. Ko iko wilika tiko na siga mai na wase 16? Wase 40 na siga. 44. Dua na vula? 14 na siga. 14 na kena siga. Dua mama na vula. E katolu ni vula. Sa ratou toka tu qo, kei na vanua ko rau a veitalanoa kina ena yameyame ni buka waqa, ena vunikau ko waqa tiko. Baleta tukuna o koya, qo kena ivakadinadina niu sa talai iko, ni ko na kacivi ira, ni na kauti ira mai na tamata, dou na mai qarava na Kalou ena ulunivanua qo, e? Sa wilika oti o koya. Ia qo, rau sa mai sota, sa tu na ulunivanua. I vei na Kalou? Sa yaco mai qo o koya. Tikina e 2. Tikina e 3, e? Tikina e 2. Ni ra sa lako tani mai Refitimi, sa yaco ki na lekutu mai Saineai. Era sa qai tiko ena lekutu loaloa. Io, era sa tiko na Isireli ena yasana koya sa donuya na cava? Na ulunivanua. Vosa valagi tukuna o koya the mountain, e? Ra kila tiko na gonevuli na the, it's a definite article. E? O qai soli English qo. Sa cava kila tu vale sa dua na definite article, master? Kena ibalebale ya, e sega tale ni dua tani na ulunivanua e tukuni tiko, mai na ulunivanua ga koya sa kila tiko. Sa kila tiko Mosese. Okay. Io. It's a definite mountain, e? Io. Io. E sega ni dua na ulunivanua meda vakabakaya tale. Na ulunivanua cava qori, sega. Sa matata tiko ya o Sinai. Ya na vakamacala ni qasenivuli ni vosa vakavalagi, e? Keirau lala qo, keirau via caqe via toka vale vei na veigaunisala dei. Okay, vinaka vakalevu qasenivuli. Na qasenivuli ni English, okay. Ni bula vinaka tale so na gonevuli, ni na rai tiko mai qori, a tuberi kemuni na English ni a sa rai tiko vei na university, ni sa rai qaravi tavi tale tiko. Okay, kemudrau turaga. E dua na cakacaka levu sa qai mai caka i ke, sa qai tovolea na Kalou me vakavekilaitaki koya. E? E tekivu vakacava toka na veivosaki, ko tou sa raica mai ya na tikina e 4. A tukuna o koya, dou sa raica. E ka me vakananumi ira. Matamudou, matamudou sara ga a vakaraitaki kina na ka qo, matamu. O yau ga ya. O yau ga ya. Okay. Sega tale ni dua. Au taleitaka na dua na tikina e tu tiko qo ka na nona veikau mai. Tukuna tiko o koya. Kei na noqu tabei kemudou cake, na tikina e 4 tiko ya, e? Kei na noqu tabei kemudou cake, me vaka ena taba ni ikeli, kei na noqu kauti kemudou mai vei. Io, sa tabei cake? Io. Kena ibalebale eratou sereki mai kea, eratou sega ni sereki me ratou lako va, dou ka ratou e vanua li vaverevere. Vaverevere. Io. Io. Au vakasamataka na vakanananu ni noda sereki se noda vakabulai. Eda sega ni vakabulai meda mai lewena na soqosoqo lotu. Eda sega ni vakabulai me dua tale na inaki, eda vakabulai meda lako taumada mai vua na Kena, kena iserau. Kena iserau. Da sereki mai, ko qo, qo, era sereki mai na mata i Fero, me kauti ira mai o koya ki na kena iserau. Kena ibalebale, qasenivuli, sa dina ni kevaka da droitaka dua na line dodonu ga, e? Okay, point A, Ijipita, point B, o Kenani. Kenani. Okay. Sa dina ni ra kau tiko mai na point A to point B, ia na ka dina vakayalo qo e vinakata tiko na Kalou me vakavuki Mosese kina, kei ira na drau na udolu na tamata era lako tiko mai ya. Kei keda. O ira ra lako tiko mai vei koya. Era kau mai vei koya. Io, qai muri na physical location o Kenani, e? Na veikau ya, na kena usutu levu. Me ra kau mai vei koya. Me ra mai nona tamata. E? O koya me nodra Kalou, o ira me ra nona tamata. O koya me ra mai sotavi ira i ke. O koya me mai, ira me ra mai sota. Era sa nona tamata rawa tiko. Right. Era sa nona tamata rawa tiko. Ia qai tukuni ke, sa sega wale ga nona tamata. E sa nona iyau talei kevaka wale ga era vakarau ki na dua. E cava ra nona iyau talei tiko kina? Baleta mai vei ira. Sa vakarau mai vakayacori qo na veiyalayalati. E. Era nona iyau talei tiko, kauta na vakaono, era nona tamata, era nona tamata me ka ni cava? Me ra matanitu bete ka vanua tabu. Io, me cava, baleta mai vei ira ena basika mai kina na Mesaia. Ena basika mai kina na Mesaia. Ko na Mesaia me qai vakabula kei vuravura. O koya na tui ka bete tale. E vagataki ira na Kalou me rawa ni dewadewa se waqa ni vakalele beka tou via tukuna. Me na curuma mai kina na noda vuravura ena yago vakatamata na iVakabula. Na Kalou vakataki koya. Okay. Tou sa mai raica toka na veitalanoa. E dua na tikina ni Vola Tabu, tou raica na tikina e 5, e? Ra veiwekani, de so na rogorogo, na rogoca ga vaqo, vaka au sa rogoca oti ya. Wase 19, tikina e 5, e? Dou rogoca. Ia oqo, kevaka dou na vakarorogo vakaidina ki na domo. Vakarorogo vakaidina, e? Ka ni lasi tu na noda vakarorogo, e? Io. E yacana wale tu ga, e? Vakarairai wale tu ga. Tukuna o koya, vakarorogo vakaidina ki na domoqu, ka vakabauta na noqu vosa ni yalayala, dou na qai noqu iyau talei, ka iyau lailai na matanitu kece ga, ni sa noqu ko vuravura taucoko. Okay, malanivosa ko e tara oti qo. E na malanivosa ya. Kevaka dou na vakarorogo vakaidina ki na domoqu. E cava na domona ya? Na vosa. Na vosa. Dua na tikina ni Vola Tabu da dau cavucavuta tiko, dau rogorogo. O cei e liu, na vakarorogo me qai vakabauta, se vakabauta me qai vakarorogo? Vakarorogo. Vakarorogo me vakabauta. Kena ibalebale, e dua na vanua e cavuti tiko kina. Eda kila ni rawa na vakabauta. Vakabauta ena vakarorogo, ia na vakarorogo ena vosa i Karisito. Roma 10:17. Veiwekani, de vinaka me tou wilika mada. E? Roma 7? Roma 10:17, e? Na toqo ni da sotava ira toka so na qase, e? Vaka e dua ya qo vaka ga ratou tu na concordance. Okay, sa vinaka. Wase 10 tikina e? 17. Eda sa kila kina. Kila kina ni sa rawa na vakabauta ena vakarorogo. Kei na vakarorogo na vosa i cei? Okay, na vosa i Karisito. E curu vakacava o Karisito ena vakasama? Kila vakacava o Karisito? E cei qo? Wase 19 na Lako Yani. Kevaka dou na vakarorogo vakaidina ki na domoqu ka vakabauta. Ena rawa na vakabauta, da vakarorogo. Ia ni vakayagataka o Paula, qai tukuna o Paula, vakarorogo na vosa i Karisito. E vakadeitaki vakacava ni o Karisito ko e vosa tiko qori ena Lako Yani? Wase 19. Dua na kena ivakararawarawa, sa tou tukuna oti mai na vica na lesoni sa oti. Na imatai sara ga ni gauna rau tekivu veitaratara kina vata kei Mosese, sa vakayagataka o koya na yacana kei na nona vakaveikilaitaki koya vei Mosese, o yau na Kalou sa bula vakaiyau. The I am, e? Macawa sa oti tou wilika tiko kina e dua baleta kedra madrai. Matai ni Korinica 10. 10:4. Na wekaqu. Matai ni Korinica wase 10 tikina e 4. Ni raica na veiwekani ni volavola tiko mada ga o Paula. Koya e lavetaka tiko na se vakayagataka me nona itukutuku, na itukutuku ga mai na iVola Tabu ko ratou vakayagataka tiko. O koya e kila tiko na Jisu, koya e takoso tiko. Keda ga vaka eda mai raica tiko ni duatani na Kalou koya e takoso tiko na drau ni veiyavu ni veiyalayalati makawa. Ka duatani o koya tiko na drau ni veiyavu ni veiyalayalati vou. E kai, sa rawa ni wili mai Matai ni Korinica? A ra sa gunuva vata kece ga na wai ni gunu vakayalo, ni ra sa gunu mai na vatu vakayalo sa muri ira, ia na vatu koya na Karisito. Ko na Karisito tiko ga ko tukuna tiko I am. Sa bula ko i au vakai. Io. So e 8:58. Okay, baleti Abarama. Io. Sa gadreva vakalevu o Eparama na tamamudou me raica na noqu gauna, e? A sa raica. Ka sa reki. Ka reki. Tara sa qai tukuna vei koya. Ai. Se bera mada ga ni 50 nomu yabaki. Wilika. Sa qai kaya na tikina 56, sa kaya vei ira ko Jisu, e dina, e dina, au sa kaya vei kemudou, ni sa bera ni sucu ko Eparama, au sa bula. Makawa, before Abraham was, I am. 34. Lako Yani. Lako Yani, ko ra lavetaka tiko qai solia. I am that I am. Ko qo, ke mani tou sa raica. Na Kalou ga qo, ko sa mai tokara na gone tamata, sa mai yacana tiko ko Jisu. Koya ga ko viko tiko mai qo na cava? Na loma ni kutu. Ko tukuna tiko na Iperiu 13:8. Se koya tiko ga o koya. Na Karisito. Sa oti. Siga sa oti. Nikua, kei na daidai. Kena ibalebale, ke o koya tiko ga ya, Koya vosa tiko oqo, tou sa vakarau rogoca oqo, tukuna o koya, kevaka dou na vakarorogo vakaidina ki na domoqu, vakabauta noqu vosa ni yalayala, dou na qai noqu yalo talei. Eda rogoca mada na domona ena nona tuberi ira tiko mai na Isireli ni bera ni mai tokara na yago ni tamata me mai bula maliwai keda, e? Me mai bula kedra maliwa na tamata ena dela ni gauna e butuki vuravura. Au sa wilika na tikina e 10 ni wase 19 ni Lako Yani. Mai. A sa kaya vei Mosese ko Jiova, mo lako vei ira na tamata, ka vakasavasavataki ira edaidai kei na mataka. Rua na siga, e, me ra vakasavasavataki ira kina, siga ya vata kei na kena siga tarava ni mataka. Me ra sava na nodra isulu tale ga, tikina e 11, ka me ra vakarau tu me waraka na bogi tolu, ni na lako sobu ko Jiova ena bogi tolu ki na dela ni ulunivanua ko Sainai, ena matadra na tamata kece ga. Cava me cakava kina o koya? Ko na ka mai cakava, ko volai toka na tikina e 9. Na tikina e 9? Wilika na tikina e 9. Me ra rogoca na tamata. Io, sa kaya vei Mosese ko Jiova, raica, kau sa lako mai vei iko ena olooloa. Ko oqo, na qai yaco ni oti siga vica? Tolu. Tolu, nodra vakasavasavataki ira. Au na qai lako mai na olooloa. Me ra rogoca kina na tamata niu sa vosa vei iko, ka me ra vakabauti iko ka tawamudu. Ni se bera o koya, Uasiteu. Mai. Ena tikina na e 8. O, nodra vosa na tamata. Nodra vosa na tamata. Mai. Baleta ni tou sa wilika mai na tikina e 5, tukuna tiko na Kalou, lako lai tukuna vei ira. Kevaka ra vakarorogo vakaidina ki na domoqu, e? Ka vakabauta na noqu vosa ni yalayala. Ia sa lako mai o Mosese, sa mai vosa vei ira, na tikina e 7, tikina e 8 sa ra qai kaya o ira. A ra sa vosa vata na tamata kece ga ka kaya, a ka kece ga sa kaya, e? Vosa na vosa ko Jiova, keimami na cakava. A sa tukuna tale vei Jiova ko Mosese na nodra vosa na tamata. Era dina. Sa bau vinaka mada ga ni sa ba. Sa bau bolebole toka, sa bolebole. Ko ka tiko na vosa berabera tiko tale rawarawa. Io, ko ga ratou dau kaya na qase ni Idia, ratou dabe toka na makete Nausori, kali. Kali pali. Era veiwekani, totolo na nodra bolebole o ira, ni baleta ni sa vakamacalataki tu vei ira. Dou na qai noqu iyau talei. E? Na qai sega tale vakacava. Qai iyau talei sa tukuna mai, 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 ka kece ga sa tukuna ko mai, mai, mai. E? Ia, au via wilika rua na tikina oqo me dou raica kina na veivosaki sa vakarau caka oqo, na veiyalayalati sa vakarau tekivu oqo. E dua na ka na nona vinakata na Kalou me vakarokorokotaki, e? Me kua ni vakawaletaki. Me na vaka na tikina e 12 kei na 13. Mo yalana vei ira na tamata sa volita ka kaya, dou qarauni kemudou, kakua ni cabeta na ulunivanua se tara e dua na tikina. Ko koya yadua sa tara na ulunivanua ena vakamatei vakaidina. Me kakua e dua me tara ena ligana, ia ena lauviri dina ena vatu, se lauvana, se manumanu, se tamata, ena sega ni bula, ni sa rogo vakadede na davui, era na qai toro mai ki na ulunivanua. Na veiyalayalati sa caka tiko qo, e. Ka sa kaya tu na Kalou, kevaka dou na vakarorogo, qo. O ratou sa ratou, yasana dua, o ratou sa tukuna mai o ratou. Ka kece ga e tukuna, keitou na cakava. Sa veisemati, sa donu, e. E qai tukuna vua na nona qo, okay. Se bera niu vosa. O se lako tukuna vei ira me ra vakarautaki ira, e. Vakasavasavataki ira. Savasava. Kua na veilakoyaki vakaveitalia. E. Da raica da na vakasama ni da goleva na vosa ni Kalou ena noda vakarautaki keda, e. Au bau levu tiko vakalevu na vakasama qoka niu sega ni gauna na noda dau vulica na vosa ni Kalou se da wilika na iVola Tabu. Da tutu sara tu ga vakaveitalia, da lako mai sa cega, sa da, e. Sega ni bau da vakarautaki keda. Me da vakarautaki keda, da kerea na kaukauwa ni Yalo Tabu ni vakarau vosa ki vei keda na Kalou, e. Dua na tukutuku vinaka ko toka qori na wase 6, wase 5, wase 19 tikina e 5. Dou na qai noqu cava? Iyau talei. Noqu iyau talei. Na vakasama ya e sega ni vakasama vou. Raica mai na Lako Yani wase 6 tikina e 7. Ia kau na kauti kemuni mai mo ni noqu tamata, ia kau na nomuni Kalou, ia kemuni na kila ni sa i au ko Jiova na nomuni Kalou, ko koya sa kauti kemuni tani mai na nodra ilesilesi bibi na kai Ijipita. Ia kau na kauti kemuni ki na vanua kau a bubului kina meu solia vei Eparaama, vei Aisake, kei Jekope. Ia kau na solia vei kemuni mo ni kena itaukei, ko i au ko Jiova. Io, raica na vakasama qori, qori se lako sara tu ga mai na wase 17 ni Vakatekivu, e? Ko tukuna vei Eparaama na veicilivi ya. Au na yaco me nomu Kalou, kau nodra Kalou tale ga na cava? E, dou noqu tamata, e au nomudou cava? Kalou. Nomudou Kalou. Ni basika tale na Vunau ni Soro, 26 tikina 12. Kai noda mai na Jeremaia 24 tikina e 7, e. Tou vakaraica qo na vosa ni yalayala, ko lako tu qo na veiyalayalati qo. Dou cakava qo, qo na ka na yaco. Dou qori, Masta? 24 tikina e 7. Jeremaia? Io. Io. Ia kau na solia vei ira na yalo me ra kilai au kina, ni sa i au ko Jiova. Ia era na yaco me ra noqu tamata, kau na yaco meu nodra Kalou, ni ra na lesu mai vei au ena lomadra dina. Ena vakasama ya, tukuni vei Eparama, au na nodra Kalou tale ga na ca. Na nomu kawa. E? Au, era noqu tamata, au nodra Kalou. Ke lako mai na Vakalako Yani 6 tikina e 7. Basika tale ga ena Isikeli 36. Tiko qori Vunau ni Soro. Vunau ni Soro 36, 12. Ia kau na lako voli na kemudou maliwa, ia kau na nomudou Kalou, ia dou na noqu cava? Noqu tamata, e? Sa lai yaco na, qori, Isikeli? Isikeli 30, 36. Dou na tiko tale ga ena vanua kau a solia vei ira na nomudou qase, ia dou na vakabauti mo dou noqu tamata, ko i au tale ga kau na yaco meu nomudou. Eda na veiyalayalati ya, na veivosaki ya, ko na ka vanua qo, e? Ko se lako mai. Ko me vakarogotaki tale qo i Saineai, e sega mai ka vou. Tukutuku qo sa lako makawa tiko mai. Baleta ni ra, me ra tamata ni Kalou ira, baleta tiko ni qo na mata ni katuba, na curuma mai na iVakabula. Na curuma tale mai o koya, na basika na vuravura. Me curuma mai na mata ni katuba qo, me tau mai vuravura, me mai mate. E vakarautaki ira tiko o koya, me curu ga mai o koya, me mai mate, me mai rarawa o koya. A dua na tamani veivakarautaki levu, e? Ke o sa kila tiko dua na vanua na tiko mai kina dua na leqa, dua na Korinito veikati. O na via vakarautaki ira, dou raica na vanua qori, na matamata, dou dala vata meu curu yani kina. Ia qo na vanua e bolea tiko o koya. Okay, Jeremaia 31, e? E lako tale ga mai kina na vakasama qo. Raica? Tikina e 33. Ia sa vakaoqo na veiyalayalati kau na cakava vei ira na mataqali ni Isireli ni sa oti na gauna koya. Sa kaya ko Jiova, au na tugana na noqu ivunau kina. Kau na vola tale ga kina. E toka na ivunau ga koya vosataka mai vei? Mai Saineai, ko tou veitalanoa tiko kina qo, ko vola koya vana cava? Vana vatu. Isikeli, tukuna tiko na Isikeli 36, ni sa na kau tani na cava? Na yalo vatu. Biu kina na yalo vakalewe. Ena Jeremaia e tukuni tiko na cava na caka na yalo vakalewe. E caka kina na volavola qo. Dua na veisele vakayalo sa na vakayacora na Kalou. Na tamani veisele, ko qo na veicicivi gona. Sa na kau tani na uto tauvimate, ko e vaka tu na vatu, sa qai biu yani e dua na ka valumu, ko e rawa ni volai kina na nona ivunau. Io, sa qai tukuna tikina 33. Ia, vakaoqo na veiyalayalati kau na cakava vei ira na mataqali Isireli sa oti na gauna koya, sa kaya ko Jiova, au na tugana na noqu ivunau ki na lomadra, ka vola tale ga ki na yalodra. Ia kau na yaco me nodra Kalou, meu nodra Kalou, ka ra na yaco ko ira me ra noqu tamata. Niu se takoso sara mada i liu, ni vosota, e? A kerea vosoti au, Master Lui, au sa tubu cakava qo meu tatakoso mada i liu, e? Au lai lesu rawa mai liu ni se nanuma tiko. Ko na wase 21 ni cava? Ni Vakatakila. Ke ni via raica, e tiko tale ga vana cava? Vana Iperiu wase 8, wase 10, e? E qo Vakatakila 21 na tikina e 3. Kau a rogoca e dua na domo levu mai lomalagi sa kaya, raica, vale ni Kalou sa tu vei ira na tamata. Ia na tiko vata kei ira ko koya. Ia era nona tamata. Ia ko koya na Kalou ena tiko vata kei ira me nodra Kalou. Okay, sa vinaka, tou sa cawiri mai. Tou sa cawiri mai. Sa vakavakarau na veisau ka sa vosa tiko na Master. Me ra vakasavasavataki ira. Cava soti? Nodra isulu, e? Nodra isulu. Io, keitou. Ko na veitosoyaki vakaveitalia. E. Ia kevaka e dua e taroga mai. Ia cava nodatou isulu nikua? Cava e leqa tiko vua nodatou isulu? Na isulu cava e tukuna tiko vei kedatou? Se de so na vaqo. E, mo ra vosa ga vei ira na Isireli, sega ni vosa vei kedatou. Na isulu cava me tou sava o kedatou? A raica? Kalatia 3 vica? 27. Sa i Karisito dou sa cava? Sa vakasulumi kemudou. Vakasulumi kemudou kina. O kemudou sa papitaisotaki vei Karisito. Tukuna na noda isulu me sava. E isulu macava da dau daradara tiko ka makawa. Au wilika yani, e, ni sa i Karisito dou sa vakasulumi kemudou kina, o i kemudou yadua sa papitaisotaki vei Karisito. 28, sa qai sega na Jiu se na kai matanitu tani, sa sega na bobula se na itaukei, sa sega na tagane se na yalewa, ni dou sa dua bau ga ko i kemudou kece ga ena vuku i Karisito Jisu. Otioti ni tikina 29, Ia kevaka dou sa nei Karisito, dou sa qai kawa i Eparama, kei na itaukei me vaka na vosa ni yalayala. Ruku i Sinai. Vosa ni yalayala qo, na veiyalayalati koya e caka tiko, e? Isa, ra veiwekani. Matata tiko na iVola Tabu. So ga na gauna da dau dre tiko noda mua, e? Baleta da via vakaduiduitaki iratou se o kedatou mai vei ira. Ni dua tiko ga na Kalou tou torova tiko. O ratou ya, o ratou Jiu. Au sega ni Jiu. Qori na via ni tukutuku dau tukuni tiko. Ia na tikina ni wilika oti ga. Na ilati kece ya sa voroka na Kalou. Ena vuku i Karisito. O na Kalou ena vuku i Karisito. Na Karisito ga ko a lako tu mai vata kei cei? Ko sa vakarau solia, ko se bera vakadua ni se bau veisau. Sega, se veisau. Sa vakarau solia tu qo ko na ivunau i Mosese. Io. Era vosa vata kei ira, nodra isulu. Ra veiwekani, ya na veitalanoa ko da via cakava tu qo, e? Sa vinaka, sa mai soli ivunau, sa caka na veitalanoa ena vakavakarau, e? Vakavakarau ko e vinakati me vakayacori. Baleta tukuni so koya, koya na lako mai na o. Sa qai yaco na bogi tolu, tikina ti, wase 17, 16, ena mataka, sa qai ia na kurukuru, e? Livaliva, dua na o loaloa ena dela ni ulunivanua. Sa ka levu vakaidina na domo ni davui. Sautaninini kina na tamata kece ga ena nona itikotiko. Sa kauti ira na tamata ko Mosese mai na nodra itikotiko, kemudou. Sa ra rere rawa tiko mada ga va nodra itikotiko. Oti qo qai ra lai cava? Qai ra lai kau tale mai. Ke o kedatou ya. O sa mokota toka dua na vu ni isenito se vu ni cava, lewa, rawa ni keirau tacavu vata. Ia qo sega, sa qai ra lai kau mai. E? 20 sa lako sobu ko Jiova ki na ulunivanua ko Saineai, ki na dela ni ulunivanua. Sa kacivi Mosese ko Jiova ki na dela ni ulunivanua. Sa lako cake ko Mosese. Ia, na qai lako cake ko na kaci mai qo na Kalou. Na domo ni kaci qo e curu basikata tu mai na cava? Na kurukuru. Na rorogo kece tiko ga, kurukuru, livaliva. Bukawaqa. Bukawaqa vata kei dua e cava? Uvu davui. Dua uvu davui. E rogo levu cake tiko. E rogo levu cake tiko ga. Okay. Basta. 20. Sa dala ga o koya. Kevaka dou na vakarorogo vakaidina ki na domoqu ka vakabauta. E tukuna o koya, au na lako mai vei iko na o, wase 19 tikina e 9, me ra rogoca na tamata niu sa vosa vei iko, ka me ra vakabauti iko. Okay. Wase 20, sa vosa o koya. A sa tukuna na vosa kece ga oqo ko Jiova ka kaya, Koi au ko Jiova na nomu Kalou, ko koya ka kauti iko mai na vanua ko Ijipita, mai na vale ni veivakabobulataki. Raica na vosa toka qori. Koi au ko Jiova na nomu Kalou. E vosa o koya vei cei? Vei ira Isireli. E? Dua gona ya. O koya e vosa, e vosa toka qori, o koya e vosa o koya vei Mosese. Era rogoca tiko na cava? Na Isireli. Baleta na gauna qai mai tukuna kina o koya vei ira, era sa kila e cava? Sa kila tiko ni Kalou sa vosa tiko. Ia, e dua na ka, kila na wase 20 cavuta tiko qori. E dina na ka drau tukuna tiko. Ia o koya vaka e vosa tiko o koya vei Mosese, o cei era rogoca tiko? Era rogoca tale tiko ga na Isireli. Ia ni cei? E nodra. E tukutuku e nodra, e koya tukuna tiko vei Mosese. O ira rogoca sara tu ga. Ni tukuna na wase e 9, e? Me ra rogoca kina na tamata niu sa vosa vei iko. Na kena, io, rau beka ni tou kaya, vakadomobula beka, e? Drau veitalanoa tiko kemudrau. O na ulunivanua. Drau veitalanoa tiko kemudrau. Ia keimami rogoca tu i vei? Sa speaker beka. Maliwa lala. Speaker vaka, se bera na speaker ya. Ia dua tamani speaker levu. Nanuma kevaka e tukuna ya ko na via 600 vakacaca beka na udolu. Na tagane wale ga. Qai lalata na loma ni vanua ya, na cava? Na voqa ni domo, ena gauna vata ga e tibi tiko kina na liva. Vadumu tiko na kena kuru. Uneune. Uneune. E dua uvu davui tiko, qai dua na voqa ni domo e lalata na vanua ya. E nodra na itukutuku. Tukutuku qo e cavuti vei ira. Ia, me vaka me ra rogoca tiko ira, rau veitalanoa tiko ga koya vata kei cei? E Mosese. Ia e nodra na itukutuku, e cavuti tiko ena vukudra. Ko na vosa ko cavuti tiko qori, e? Au na nomu Kalou, me kakua vei iko. Baleta yani o rau ka me rau veivosaki tiko vata kei cei? Mosese. Na gauna qai mai tukuna kina o Mosese vei ira, me kakua vei iko na kalou tani. Cava sara na tukuna ira? O, e dina, e dina, baleta keimami cava? Keimami a rogoca tale ga. Basta sa dau bau rogoca eso, vosa vei au na Kalou. Dua noqu qasenivuli. Dua na qasenivuli a vaka me dua. Au masu, e vosa vei au na Kalou. E? Me vaka me tukutuku mai dua na agilosi, me tukuna vua. Na noqu tadra. E qo, qo, e vosa mai na Kalou, tala mai dua na agilosi. A qai tukuna noqu qasenivuli qo. A vinaka, lai masu tale. O lai yaco mai na agilosi qori, tukuna vei koya, ni tukuna tiko na yau. Ke sa mai na itukutuku vata qori, me mai tukuna o koya vei au. Au sa na qai vakadinata ni cava? Ni tukuni dina. Ia, ke tukuni ga vei iko, ma tamata kece ga rawa ni tukuna tu ga na cava? A vosa vei au na Kalou. Tou kila vakacava ni dina? Qaravi mada na ivunau. Io, baleta na vakasama qo, tukuna o koya, ira rogoca vata tale ga. Okei. Sa ra se veika kina o ira ni lasu o Mosese. E sega ni ra lasu. Ira rogoca sara. Era rogoca tale ga. E nodra na itukutuku e tukuni tiko baleti ira. E cavuti tiko mai vei Mosese. Io, me qai cavuta o Mosese vei ira, tukuna ira, ia sa dina. Baleta e tukuni tale tiko ga vei keimami. Dina ga ni vakayagataki tiko na vosa cava? Kakua vei iko, e? Na kena irogorogo vaka e vosa tiko ga na Kalou vei Mosese. E, vaka e kena irogorogo e vosa ga. Sa na kau mai kina na ivunau, me sa qai wili vei ira, ira sa vakila ni Kalou sa vosa vei ira vakayadua. Vakayadua. Na kena irogorogo, vakayadua sara toka ga, e? Mai na vosa vinaka ya, vosa vei ira vakayadua, mai na kena dau tau vakararaba tu ga ni. Oi, dou vakarorogo. Okei. Vakayagataki tiko na personal pronoun, e? Tamata yadua. Tamata yadua. Ia. O koya mai veivakananumi tale toka keri ni o koya ga na Kalou, o koya cava? Veivakabulai. Veivakabulai, veikau mai Ijipita. Lesu tale kei o koya. Cava kena imatai? E kakua vei iko na kalou tani, ko i au duadua. O Jisu na kalou tani ko dua. Rogoca ni kena vanua dou se tiko mai kina qori, 1500 na kalou dou qarava tiko, i ke sega. 1500, i ke vica? E dua ga. Ia ni sa ra na yaco i Kenani, ra bini tale tu i kea na veimataqali kalou. Ko ratou tekoni. Koya ko e veivakananumi kina o Josua, e? Sa mate o Mosese, e? Au sa kauti kedatou sara i liu. Sa mate o Mosese, sa ra takoso, takosova tale o ira ena karua ni gauna, ena gaunisala mamaca na uciwai na Joritani. Vosota, e dua tale na wai, na uciwai na Joritani. Sa oti mai na Wasa Damudamu, Joritani, dua tale na gaunisala mamaca i tai. E, sa lai voleka ni mate o Josua, sa vakayacora vinaka na nona itavi. Sa qai veivakananumi o koya. E? Ni digitaka edaidai, Josua 20. 24, tikina 5. Na kalou cava mo ni qarava? Na kalou ni Ijipita, se na kalou nodra na kai Kenani keda sa mai bula vata? Na ka au sa na wilika ni. Wase 24 ni Josua, tikina e 15. Ia kevaka sa, tou tiko vata tikina e 14. Ia oqo mo ni rerevaki Jiova ka qaravi koya ena yalododonu ka vakaidina. Ka biuta tani na veikalou era qarava na nomuni qase mai na tai kadua ni uciwai mai vei? Mai Ijipita tale ga. Ia mo ni qaravi Jiova. Kevaka sa ca vei kemuni mo ni qaravi Jiova, mo ni digitaki koya edaidai, kemuni na qarava. Se na veikalou ka ra qarava na nomuni qase mai na tai kadua ni uciwai, se na nodra veikalou na Amoraiti, kemuni sa tiko ena nodra vanua. Ko i au kei na noqu lewe ni vale, keitou na qaravi. Oi, kena ibalebale na sa vosa oti na Kalou. E so a veimataqali kalou na lai ko ra se koto mai Ijipita, ra tiko beka ga loma ni veivale na. Ko beka ga ko ra levu tiko na nodra, dau tukuna ratou Merika mai Sigatawa, levu tiko na cash cobre. Au vakasamataka na noda, o keda i Viti, liuliu ni vuli, e? Io. Veimataqali tamata sa tu qo. Multiracial country. Io. Ra lako tu mai na kai Esia, ra kauta tu mai na nodra matakau, e? Ia, lako tu mai o ira na kai valagi, ra kauta tu mai so tale ga na kalou, vaka na humanistic philosophy, e? Na vakasama ni evolution, e? Io. Vata kei kedatou na kai Viti, tou tukuna tiko ni tou lotu vaKarisito, e? Na iVola Tabu, na vosa ni Kalou e vinakata meda vakadeitaka sara ga. Kua tale ni o lomalomarua, kua ni o butubuturua. Na kalou cava iko qarava tiko? E? Io, vakaraitaka ni o qaravi koya tiko. E? Io. Ena nomu isulusulu, ena kakana iko kania, ena nomu itikotiko, mo vakaraitaka tiko. O yau, na Kalou qarava tiko oqo. E? Me matata. Io, baleta na nomu vakamatatataka na Kalou iko qarava tiko, e solia tiko e dua na itukutuku vei ira era tu vakavolivoliti. So vata, my brother. Na ko vosa mada tiko na tikina, e dua me qarava na Kalou na ulunivanua oqo, e. Sa tukuni vei Mosese, tukuna o tiko Fero vei rau. Drau lako, kua ni lako na sipi, na ka kece, sa tukuna o rau, sega, ko qo me keitou kauta. Baleta keitou sega ni kila me keitou qaravi koya vakacava, ni keitou sa na yaco ki kea na ulunivanua, keitou na qai kila. Sa ratou mai lotu qoka. Balebale vei au na vakanananu qoka na me qarava na Kalou. Me dua ga na Kalou, kakua ni dua tani. Wase 10, kai, o vakaraitaka tiko mo vei kemuni na veiwekani, de so na vinakata me wilika, wase 10, tikina e 25 ni Lako Yani. Sa kaya ko Mosese, mo ni solia tale ga vei keimami na isoro kei na isoro kama me keimami vakacabora vei Jiova na neimami Kalou. Ni neimami manumanu tale ga na lako vata kei keimami, na sega ni vo e dua na ququ ni manumanu. Sa i koya me keimami kauta mai kina me qaravi Jiova na neimami Kalou. Ni keimami sa sega ni kila e liu na ka me keimami qaravi Jiova kina. Keimami sa na yaco ki na tikina koya, keimami na qai cava? Qo sa vakaraitaki tiko qo vei iratou. Mai walewale ni cava? Ni qaravi Kalou. E? So na gauna eda dau nanuma tiko, O, na ivunau e 10, se tiko na dua na ivakaro vaka me dua na vatu qaqi levu vesu tu. Se qo na idusidusi ni cava? O ratou a dau qaravi Fero tu. Vica vata kei na matakau. Io. Vica vata na Kalou, vosa tu. Vakadua. Vica vata veimataqali kalou matakau ratou ya. Vata kei ko ko ra sega ni laurai ko nunu tu ko na uciwai na Nile. Ko ratou qai lai boro damudamu mai ya. Io qo. Sa mai vakaraitaki qo vei iratou na idusidusi ni qaravi Kalou. Kena imatai, me kua tale ni dua o koya ga. Io. Vakananumi iratou o koya baleta na matakau, cava me matakau kina? Me kakua vei iko na kalou tani, koi au duadua ga. Mo kakua ni cakava vei iko e dua na matakau ceuceu se dua na ivakatakarasara ni ka mai lomalagi. Baleta na gauna qo e matata tiko vei iratou na cava? Na yaloyalo ni Kalou ko era dau tiko mai vei? Ijipita. Ijipita. Koya ga eratou kila tiko na 400 na yabaki. Se qai oti ga qo, dra biuti Ijipita mai qo, se qai ikatolu ga ni vula qo. Okei. Kua ni cavuta wale ga na cava? Yaca i Jiova. Yaca i Jiova. O ratou se qai tukuna ga mai na wase vola. Io, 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 wase 19 tikina e 8. Ka kece ga tukuna o Jiova, keitou na cava? Cakava. Mai, mai. Au via raica wale ga na idusidusi ni lesoni, ia na siga Tusiti, e? A qai toka vaqo na ivakadewa sa biu tiko. Na imatai ni vunau, o koya e vukei iko mo rokova ka rerevaka na Kalou. Ena noda solia vua na imatai kei na tikina cecere duadua ena noda bula. Karua, rokova ka maroroya na nona itutu na Kalou, ka sega ni o biuti koya kei na veimataqali veimatakau vakayago se ivakatakarakara. O ratou, sega ni ratou biu vata. Na Kalou e cecere duadua, biuti koya tiko ga ena itutu cecere oya. Vaka me ratou dau kaya ratou ya. Io, sa io, sa io, sa io, Jisu sa dua. Io, qai cava qo? Sega, wale ga beka qo sa sega ni catch. Qo malua cava? Drau dredre, ka dau cakava tiko, io. Sa dau sotava so na dredre, masu, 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 sa sega. Lai tini tale vei? Vaqarai tale mada so na daurai, so na daurai. E? Dou beka levu, vinaka vakalevu Master Lui na vakasama ya. Ia, so na ka na rawarawa tu ga, drau tele kemudrau bele na turaga. Sa drau belebele vinaka. Sa ke vakarau ni kena tamusuki. Sa vakarau matai sara kena tamusuki qo. E cava me rau saga vata? Dua na ika vakalolo me keici. Ia, okei, turaga kei na marama. Na veitalanoa sa qai lako sobu ni vunau, lai cavuti mai kina. Nanuma na siga ni Kakua ni cavuta wale ga na yaca i Jiova na nomu Kalou. Io, ka ni Jisu, Jisu. Lesoni tukuna. Doka na yacana. E dusia na nona itovo. Nona ivalavala. Na nona ivalavala. Na ivalavala, na ivakarau ni bula. Se na wai ni yavana ko takoso kina. Dau tukuni vaqo, ko sa vakarau lako na lakolako ni gonevuli, se ni lakolako valenilotu, soqosoqo lotu na gone. Tou qai maroroya toka na kedatou irogorogo. Ni maroroya na kedatou irogorogo, e? Okei, tou vakayagataka. Tou sa raica tiko, sa qai yaco mai na Siga Tabu. Siga Tabu sa qai veivakananumi ni o koya na Kalou dau cava? Dau veibuli. Veibuli. Au kerekere, drau wilika mada ga na tikina e 11. Ni sa buli lomalagi kei vuravura kei na waitui, kei na ka kece ga sa tu mai kina ko Jiova ena siga e ono, a sa vakacegu ena ikavitu ni siga. O koya sa vakalougatataka kina ko Jiova na siga ni vakacecegu ka vakatabuya. A raica? Lomalagi, e cava? Vuravura. Vuravura. Waitui. Waitui. Ka kece ga sa tu. Ka kece ga e tu kina. Qori sa via tukuna ko Jiova vei iratou. Kila ko ra ka kece ga yaco mai Ijipita. O koya kalou matanisiga, o koya wai, o koya ka kece, sega, o yau ga qo au cava. Au de semata wale ga na tikina tou se qai wilika oti ga. Lako Yani wase 20 na tikina e 11. Ko tikina tou sa rai liu, Vakatakila wase 14, ena tikina e 7. A sa kaya ena domo levu na imatai ni agilosi, dou rerevaka na Kalou ka vakarokoroko vei koya, ni sa yaco na nona gauna me lewa, ia dou vakarokoroko vei koya ka buli lomalagi kei vuravura kei na wasawasa kei na veivurevure ni wai. Emeni. Dua tiko ga na Kalou. Dua tiko ga ya. Koya ga qo, ko lai tukuni tale na Vakatakila ya. Na ka e kemudrau turaga, sa volai tiko ni cava vei kedatou na gauna. Na inaki duidui ni cava? Dua, na ivunau ka soli tiko qo, sa matata vei keda, qo e sega ni dua na mai vaka me mai yavu ni vakavulewa me vesuki keda, e? Duidui tiko na yavu ni vakavulewa kei na idusidusi ni sokalou. Yavu ni vakavulewa e muria na tamata ena nona ririkotaka de na qai cola na itotonu. Ia, na idusidusi sokalou sega. E mai cakava na tamata, e yavutaki ena ka sa cakava oti vua na Kalou. Ena nona lomana na Kalou, e cakava tiko kina o koya. Ka sega ni cakava ena nona rerevaka tiko na ka na sotavi koya, ke voroka na cava. E rau duidui tiko rau. E? Na vakasama, okay. Koya qo, kena imatai sa tukuna tiko o koya, qo vaka e dua na cava? Na bai. E sega ni bai vaka mo vakarerei au. Mo kila tiko ga o yau na vanua mo cava? Yalo kina. Na noqu yalayala. Sega ni bai me sogoti. Sega ni bai me sogoti. Koya e bai, e dusia tiko ga vei iko na nomu yalayala. Na nomu yalayala. E maroroi iko. Biuta na Kalou. Na bai kea ga, kea ga dua tiko ga. Kua ni dau tiko i tuba, e? Kua ni dau gusugusu Kalou tiko ga, sega ni cava. Ke koya, kena ikarua, koya vaka tiko e dua na cava? Vakatakilakila. Tiko i sama. Ia na bai ga koya soli vei rau na vuda. Rau tiko ga loma ni were. Loma ni were. Kedrau kakana vuku. Koya tiko ga. Mo raica baleta kina ni rau maroroi kina. Io. Rau muri lewa tiko, rau vakacegu tiko, rau kalougata tiko. Rau kalougata tiko. Vasu bai ka tiko na gata. Iko ga. Sa tukuni kea, okay. Dua e vakatakilakila, koya dusi tiko. Dua tale tukuni vaka na cava? Iloilo. Na iloilo. E? Okay, tou sa rawa ni raica tiko ya. Karua ni Korinica 5:17, ke sa tu vata kei Karisito e dua na tamata, sa qai buli. Takali na veika makawa, raica sa yaco me vou na cava? Na ka kece ga. Koya vakaraitaka tiko o Kaia, Vakatekivu 2:16, 17, ko tiko rau loma ni were, drau wereca drau cava? Drau vakatawana, solia vei rau kedrau kakana. E? Ko na bai, koya cava? Veimaroroi tiko. Me veimaroroi tiko kina o koya vei rau. Okay, sa vinaka, sa vakarau tu mai cava? Au na kaya wale ga na Kalatia 3:24, e? Io. Kalatia 3:24, dua tale ga na yaga ni vunau oqo. Sa qai yaco kina na ivunau me ivakavuvuli, me tuberi keda vei Karisito, meda vakadonui kina ena vuku ni vakabibi. Ia, koya ko na idusidusi ni cava? Koya sa na qasenivuli, e taura na ligamu qai tuberi iko yani vei Karisito. Baleta na cava? Baleta koya sega ni rawa ni vakasavasavataki iko. Koya sega ni rawa ni vakadonui. E kauta iko vei koya e rawa ni vakasavasavataki iko ka vakadonui iko, sa i koya o Karisito. Vinaka vakalevu, vinaka vakalevu. Okay, tou sa vakarau mai cava? Roma wase 3, 20 kei 24, drau wilika mai na turaga ni bera tou sa tini. Roma wase 3. Dou wilika mai na Roma wase 3, 20, 24, Master. Io. Roma wase 10 tikina e 4. 3, 23, 24, e? Io. Ni sa ivalavala ca ko ira kece ga na tamata, ka ra sega ni yacova na ka e vakarorogotaki kina na Kalou, a ra sa vakadonui wale ga ena nona loloma ni sa volia na bula ko Jisu Karisito. Okay, raica na vakasama ya, a sega ni vakasama vou, e? Valavala ca se tu makawa ga mai vei? Mai Ijipita o ira tamata ya. Era sereki mai Ijipita na dra ko toka i katuba ya, ko na lami ni cava? E lako sivia. E cava na ka vinaka ra sa bau cakava? E sega ni dua na ka. Na loloma ni Kalou ko kauti ira mai. Ni na wilika na Vakarua wase 7, tikina 7 ki na 8. Sa lomani kemuni ko Jiova, sega ni baleta ni o ni a lewe levu ka ra lewe lailai na veimatanitu tale eso. Qai tukuna vaka ga o koya, sa ka ga ni sa lomani kemuni ko Jiova, baleta ni sa vakabauta tiko o koya na vosa ni yalayala ka tauca ko vei Eparama, Aisake vata kei Jekope. Na mara sega ni vakabulai ena vuku ni vunau. Sa vakabulai rawa, sa qai mai, sa qai mai soli vei iko mai cava? Ko mai vukei. So na nomu tiko, me lai vakasavasavataki. Kena ibalebale sa na yali kina cava? Sulisuli. Io. Vaka mo saga iko mo kauta tani na nomu leqa, kauta tani na nomu ca. Qai cava nei Jisu? Koya dua na, come as you are, e? Lako mai vei Jisu, ena draki ni bula sara ga iko tiko kina. Na veivakasavasavataki, na veivakavoui. Qori eda dau kaya, e nona ka mo koya qori. Qori. 36. 26 na Isikeli. Ko na yalo vou. Yalo vou. Ko tale na yalo vou. O koya e cakava tiko, koya e cakava tiko. Sa vinaka. Roma wase? E rawa wale ga ni wilika na kena qo liuliu ni vuli. Au kerekere, ke rawa ni dua wale ga na vakasama iko wasea vei, kevaka e so e vakarorogo tiko mai so na cauravou kei na goneyalewa. Baleta ni levu na gauna sa dau vaka eda veicokocoko tiko na itubutubu vata kei ira na luveda, cauravou, goneyalewa, sa ra ka lelevu, sa ra vuli torocake, cakacaka. Baleta na ikalima ni vunau. Mo vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu. Na vakalevu. Vakarokoroko vei rau na tamamu kei na tinamu. Me rawa ni cava? Dede. Na cava na vuna? E sa tukuna o koya na ikalima, vakarokoroko vei rau. Baleta na cava? Se qai oti mai na kena ikava. O koya ko buli lomalagi kei vuravura. Mai na gauna buli oti kina vuravura, na nona basika e dua na gone, e basika na kalougata, sa qai biuta na Kalou sa bulia na matai ni tamata, tagane kei na yalewa. O Ivi vata kei cei? Atama. Mai vei rau, me qai tawa kina na cava? Rau sa mai sosomi ni Kalou, me rau mai bulibuli tamata, me vakatawani kina na vuravura, ko se lala tiko. Na nomu vakarokoroko vei tata vata kei nana, baleta o rau, rau sa mai vakayacora na vosa ni yalayala se ivakaro ni Kalou, ko tou taura kina e dela i vuravura kedatou. Ena itukutuku tukuna tiko o koya. Ni rau biuti kedatou i vei? I dela i vuravura. So na gauna sa da mai kaukauwa, e? Sa da via nanuma ni sa rawa ka ragone. E lesu tale tiko ga ki na Kalou Dauveibuli na noda vakarokoroko ni da doka o keda na veivakatabui kei na ivakaro biuta o koya me na tawani na vuravura ena nona biu e dua na gone eke ena bucibucini se na bulibuli tamata erau na vakayacora e dua na turaga kei na dua na marama. Sa wilika na nodatou tikina, au na tekivu wilika ena tikina e 3. Ni ra sa sega ni kila na veivakadonui sa vu mai vua na Kalou, a ra sa qara me dua na veivakadonui vakataki ira, a ra sa sega kina ni vakamalumalumutaki ira me ra vakadonui mai vua na Kalou. Ni sa vakayacora na Karisito na ka sa nakiti ena vunau me vakadonui ko ira kece era sa vakabauta. Sa vinaka na vunau tukuni tiko qori, so na gauna so sa dau qai totolo vei keda me sa cava? Me sa vunau e 10. Vaka tou sa qai takosova, e? Na vunau lako tiko mai ya, e lako mai na vosa na nomos. Nomos, ko na lako tiko mai kina ni tara mai o koya na Tora, se tara mai na ka ni vakacabo Isoro. Ko se tekivu sara ga mai vei? Mai na were o Iteni, na rua bale na vuda, e? Yaco tale ga mai Saineai. Gauna ni Noa, sobu o koya, vakamatei na cava? Na manumanu. Tou tikina tou a tara tiko mai na Jeremaia, e? Na veiyalayalati vou. Veiyalayalati vou na Barit, Barit Hadasha. Dua na veiyalayalati e ka vou. Ko yaco mai Saineai, Barit Sinai. E volai kina na ivunau ena dela ni vatu. Koya oqo sa volai ena dela ni cava? Yalomudou sa malumu. Yalomudou sa malumu. Barit Hadasha, the new covenant. Koya lako oqo, e? Ra veiwekani, na itukutuku oqo, so na gauna da dau raica tu vakaca, vaka na ivunau, vaka me dua na, e vaka e ora ki loma, se dua na tini codo e vesuki keda. Sega, oqo na ivakaraitaki ni loloma ni Kalou ena ka sa cakava oti o koya. Ka ga tukuna o Jisu, dou sa lomani au. Talairawarawa ki na noqu ivunau. O koya ga ko a lako tiko mai ya. Ni mai tukuni vaqo, sa dua na ivunau vou au tukuna vei kemudou. Cava na ivunau? Era qai nanuma tiko eso ni sa ka vou. Tukuna o koya, dou veilomani. Me vaka au sa cava? Lomani. Baleta liu tukuna vaqo o koya, mo lomana kainomu me vaka iko sa cava? Lomani. Ia so na gauna kedatou sega mada lomani kedatou vinaka tiko. Na Kalou a lomani ira na Isireli na gauna ya, qai vinakata o koya me da veilomani me vaka na loloma a loloma tiko kina o koya. Baleta na loloma ni tamata, loloma tatavukivuki. E ya na veiyalayalati e cakava tiko. Ra veiwekani, ena vuku ni vakasama ya, da qai tomana tiko yani ena macawa ka tu mai. Keitou sa vakavinavinaka vakalevu. Kila ni na vakavure vakasama. Kevaka eso via so na vakatataro, 813, se rawa ni qiri mai ena dua na naba ena vakaraitaki tiko ena na screen. Me na vukei keda ena noda veikilai vakavoleka vata kei na Kalou, na Kalou dau loloma, na Kalou dau vosota, na Kalou dau vakamuri keda vakamalua. Keitou sa nuitaka na veivanua ni ciqoma tiko mai kei na itukutuku, sa rawa ni kunea na nona ivakavakacegu na vosa ni Kalou ena cakau ni noda vakanananu. Veiwekani, sa neitou masu me nomuni na vakacegu kei na kalougata ni noda Turaga. Neimami Kalou, vinaka vakalevu neimami veitalanoa nikua, vinaka vakalevu nodra bula na sema tiko mai. Ni qai tugana na nomuni vosa ki na lomai keimami. Cina ki na yavai keimami, ka me raraba ki na neimami gaunisala. Keimami sa masu ena vukumuni Jisu, na neimami isoro ka neimami iVakabula.